Na sel lo mahmah ei, khutbetna tawh khatvei choir pawl pahtawi lai dih ni ei. Lungdam lua ngei, lungdam lua mahmah ngei leh. Tu sung teng, tu sung teng thu ngen in ah, ka lungsim bang kilo hiam cih leh, Keimah mah in zong thu ka gen ciangin ah, Topa aw, na aw nem hong zasak in, cih. Tua pen a tawntung gen den, zong ki-ap, zong thu ngen. Tu sung tengin ah Topa in hong hopihna kammal thak khat hong om in, tua pen bang hiam cih leh, meiphualpi laizanga lam nuam penpen a bawlsak Topa pen bang a cih teh meiphualpi laizanga lam nuam kibawl hiam cih leh, Kumpipa aw, na bawlsa milim mai peuhmah ka kun kei ding uh a, ci-a meiphualpi kihta mahmah taleh, tua sangin Pasian kihtak zawkna kammal awnem a kigen teh, tua munah Topa pangcin tenin ah a omna Topa in hong hilh kik teh, Pasian awnem i zak pen thupi, khatna thupi a, ei aw Topa in a zak kik masiah i tua na lamdang piang lo hi cih tua thu tunin gen nuam ing. Pasian aw na zak leh na zak ni ni a kipan na lungnuam ding. Nang aw Topa in a zak leh a zak ni ni a kipan na tung na lamdang piang ding. Khut beng dih ni ei, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin Pasian aw a zazate a lungnuam in ah a thau lawplawp ding a, a yang ama aw Topa a za saksakte tung na lamdang piang ding hi. Denin ah Khanlun in teci pante ka phawk lek bang om hiam cih leh, hong tun lai un ah, ka vei amau innkuan in thungetna sungah amau innkuan ka ngetsak khak leh ka lungsim bang om hiam cih leh, hihte innkuan pen biakpiakna lui henla a nuntakna uh kipan leh Topa nasepna lamdang mu ding hi ci Topa in hong hilh mawk hi. Amau hopih. Bang baite nu innkuan biakpiakna kha lui dih vo, cin ka lungsim hong kilo kei mawk in, na lungsim vo a kituak kei leh la lamdang na tuat kei un la, a yang biakpiakna na lui masak ding uh khat ka lungsim hong kilo kei ka cih leh amau ka lai sai. Hih pah ni ei ci lian in ah hong tun phet vua, na peuhmah setkan khat zong sem nai lo a, i pawlpi a biakpiakna a lui amau innkuan hi. Pasian zong teci panna, dena teci panna mu pah hangin Topa in amau lam pang cihna hi. Tua ahih man ute naute, tuni in ah Pasian awnem na zak nadingin dai khikhe inla, thu ngen la ki-ap in. A yang nang awnem Topa na zak kik masiah nang tung na lamdang sem lo ding. Tua thu tu sung teng ka lungsim hong kitok mahmah in Topa hong hopihna hong lut, piang lut ahih manin ah, tuni in ah tua thu pen kong gen ka lak dih bang a, keimah mah Topa lawnna hih tungtawn a nakpi tak a ngah ka hih manin ah kong gen ka lak dih bang a thangah hi. Tua ahih manin na aw Topa in za nuam hi, ci. Topa aw nang na zak nop man mah, nang aw zong Topa in za nuam. Halleluiah. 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 Nang aw Topa na zak masiah na lamdang na tung a piang ding zah piang lo ding. Topa aw na zak leh khatna ah Topa aw za na hih manin khatna ah Topa lungdam. Nang aw Topa in za ahih manin nang lungdam ding hi pah. Topa aw na zak leh aw neipa lungdam. Nang Topa aw na zaksak leh nang aw neipa a lungdam ding Topa nang bawl ding. Tua pen Pasian kammal tungtawnin tuni in ah gen nuam hang in ah, Jeremiah lian 29 neu 12. I vekin a simkhawm liailiai dih ni ei. Khat, nih, thum. Tua hun ciangin note in kei hong samin, hong pai-in thu nong ngen ding uh a, ken zong kong dawng ding hi. Topa in a kammal thupha hong piaksak ta hen. No kei hong sam dingin ah, tuate hong pai dingin, tuate kei in hong hithiat ding ci lo, ken zong kong dawng ding hi a ci takteh, nang a ginkhiat masiah Topan dawng cih bang om lo ding. Pianthakna thu zong en lehang, Roma lian 10na bang ci ai ta, neu 10na sungah Pasian i upna, i lungsimah Pasian i upna hangin bang ci ai ta, i lungsimah Topa tawh kilemna i ngah a, i kama i pulakna hangin ah hotkhiatna kingah ci takteh, lungsim tawngah Pasian a umte pen Topa tawh Pasian a lungdam, a kama a pulak nini pen salvation hi pan ahi. Tun Topa aw ci, Topa aw na zak leh Topa lungdam ding. Hi pah lel. Nang aw Topa na zak leh nang lungdam ding. Halleluiah. I amen piak dan mahmah zong ngaihsak ding. Halleluiah. Tua bang sensen ding e. Na ak pulkuan bang ngeinguai lo ding. In amen piak khawng zong nakpi taka pia mai ding. Nupite khawng zong, nupite kha ve sinsak dih ni. Halleluiah. Ngaihsutsak zaw lai, inn sungah na naupangte na taisang ngaihsak zaw. Halleluiah. Pasal pawl, halleluiah. Amen khawng mah zong ngaihsak tangtang ding. I sep theih dang a bangmah om lohpi. Amen piak khawng zong a na kul se lo. Tuma liana ia Facebook ah Tulsa Salom pawlpi ah mi khat si lian ahi ve, a luang kinawn kei ve tu laitakin. Tua kikhawm kipan lian dinga 11 le lang liana mi khat hong si, mi khat si tuma liana. Khau. Guai, tua kikhawm kuana mi si. Amau zong si nuam maw le, si nuam lo ve. Si khin hi ve, amen a pia zo dia, pia zo lo ding e. Amen piak cih khawng pen 5 phet ken oxygen khawng kitun lehang amen piak khawng a baih di dek lo ahi ve. Tua hi ciangin ah am ngiat ding. Aw a kizakna munah aw neite lungdam hi. Topa aw na zak leh a aw a nei Topa nang tung lungdam ding a. Nang aw Topa na zak leh nang aw neipa aw neinu na lungdam leuleu ding hi. Aw nei peuhpeuh lungdam hi. Tun nu le pate bang thei ve, i tate kiangah, koi boih, tua khat hong hih dih aw na cih takteh ama lungdam nading hi loin nang lungdam nading ahi ve. Na sawl na aw hong manteh a aw mangte tungah nang lungdam. A aw nei zawzaw a lung a dam ahi ve. A aw nei zawzaw a lungdam ahi ve. Tun Topa aw a zaten bang thusim ngah ding hiam? Sim dih ni ei, khatna ah lungnuam ding, nihna ah lungdam ding, thumna ah lungkim ding, lina ah lunggulhna tangtung ding hi. Topa aw na zak leh na lungdam ngeungau ding, na lungnuam pia nuam ding, na lungkim ngeungau ding, na lunggulhna tangtung ding. Zan halin ah Kaplei veng kawmah ka meltheihte khat uh nupa kithat khat na om. A tanaute khat va hawhin inn kong, inn kikhak bikbek in ah, ahi no om lo nai vua, ci-a kong a va hon phei leh thopuan na kikhungin, thopuan sungah puan, zanpuante hoih takin kisilhsak dikdekin a zanpuan a va lem leh a nuai-ah a sisa a zi na na om. A sisa a zi na na om. Tua pen tua a va en phei pen a ni uh hi na. Tua a ni uh pen ko a dingin ka pate unau, ka papi i a tanu hi-in, amau innkuan sungah thuvaihawm ding khat bekbek om lo ahih cianga paito, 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 paito in tua a sinu khatvei zong a mukha lo, kei Pau Khan Khai tavuan hong hi zenzen lai zang. Lawmten kikum, bang cih ding? Hih a sisa lup tu tung maite thusia bawl ding bang cih ding? Ka laisa. Leitungah thusia uk a thupha ngah khat zong mu keng in, Mi in that khin ahih takteh ei thusia bawl ding khat zong om kei in, i vui ding hi lel hi, ci lel kai. Thusia uk a thupha ngah tuni tan ciang khatvei zong ka khualzinna la mu keng in, ka mit a la zong mu lo ka hih teh, thusia peuhmah bawl lo ding, vui ding, ci-in ko innkuan bawng khat go a kivui lian hi. A mi zong ken zong thei ngei lo. Ahi hang a kikankan teh kei tawh kinai pen ci ciang ahi ve. En a thei, en zong thei ngei lo. A min zong za ngei lo. Kikan toto in i papite tu sawn khat i mawk ahih teh, i papite lah a bawng bup a, a van ding om lo. Ka pa tungate lah a van ding om lo ciangah tawpna, ka pa a thumna ahih ciangah, kei om ka hih ciangah, vai khempeuh kei tavuan hong hi zenzen. Tua tak a bang gen ka hiam cih leh, ka sanggamte kiangah, a mi zong thei lo. Zanbuan kawma lawmpan that hi lel. A thah lam bel kitel mahmah. Liamma baina khawng zong om, mittang nangawn om nawn lo. Pasal nei ding peuhmah in i guizam sungin limtakin kan unla, zu ne nam bawng khawng peuhmahte, a piangthak lo peuhmah, a tungah suai tawn a kai liang zongin ngaihsun zo nawn kei un ci-a kivaikhak hi ta. Pasian maipha a zong veuveu a, Topa aw nem a za a, ama aw nem Topa zasak namte bek mah ip la unla, vaksuk vaktohna ah tua bangin mi kizem zelzal khawng peuhmah ip lah ngei lo dingin kivaikhak ni ci-in ah tu lai-a gen ngeu ka hi. Pasian aw nem a za mi khat a lungnuam ding, a lungdam ding, a lungkim ding. Nupa khawngah Pasian thu sungah lungdam a, nupa khawngah i kitawng phial zongah kithat zawzen ding cih peuhmah ngaihsutna po zo vet lo ding. Pasian sunga a lungdam, Topa aw nem a zate tua thupi. Nihna, ei aw Topa na zakte bang thusim piang ding hiam cih leh, khatna sim dih ni ei, vangliatna ngah ding. Nihna, suahtakna ngah ding. Thumna, dinmun thak ngah ding. Lina, pahtawina ngah ding. Ngana ah lampi thak ngah ding. Gukna ah hotkhiatna ngah ding hi. Sagihna ah gualzawhna ngah ding. Topa aw nem na zak ni ni-in na lung hong dam ngeungau ding, na lung nuam ngeungau ding, na lung hong kim ngeungau dingin, na lunggulhnate na sunglam a tangtung zatzat dingin sunglam tawh hong kisai ding. Topa aw na zak leh, nang aw Topa na zak ciangin a sunglam bek tawh hong kisai lo ding, a pualam hong kilang ding. Vangliatna ngah ding. Suahtakna ngah ding. Tua hi tak ciangin ah dinmun thak ngah ding. Pahtawina ngah ding, lampi thak ngah ding, hotkhiatna ngah ding, gualzawhna ngah ding. Bang hang? Kumpipa aw, meiphualpi sat sagih a sa ah nong khul ding thei mah ung, ahi hang ka Pasian uh ka nusia ngei kei ding hi, a ci tenten a kam tektek tawh a pulakte Topa in meiphualpi sungah lampi nuam penpen bawlsak in ah vak hialhial sak bek hi loin vak hialhial pih mawk hi. Den ciangin ah en to ni. Tu sung teng ka lungsim a kha thusim hong kilo mahmah pawlkhat a gen nuam hangin, khatna ah simkhawm dih ni ei. Meiphual sa semsem, lampi nuam semsem. Topa a aw a zasakte a dingin meiphual sa semsem taleh, meiphual laizang pen ka tei a tungsanga lam nuam zaw a a bawlsak i Topa om hi. Na nuntakna khawngah hamsa lo ve aw na cih ngeungau laitak pen meiphualpi tawh kibang hi a, Topa na aw zasakin lam nuam penpen hong sialsak ding Topa hi zen hi. Meiphual sa semsem, lampi nuam semsem, Shadrach, Meshach, Abednego te den ciangin a tisen lai dih man. Hih pen a kha thusim gen ahi. Nihna gen dih ni ei, sim dih ni ei. Gilkial semsem, an lim tawh kinai semsem, tapa taimangpa hi. Vokkuang gei-ah a om lai-in a gilkial khol lo hi. Ahi hang an lim tawh kihal hi. A pa kong biang a tun takteh a gilkial dan kigen zo lo hi. An lim tawh kinai lo ta hi. Thumna sim leuleu dih ni ei. Kulhpi sang semsem, lampi nuam nai semsem hi. Jericho kulhpi sang mahmah a, a gei-ah Israel mite a pai takteh dep mahmah taleh, den ciang kulhpi lei suang tum lel mawk a, lam nuam penpen kipan lel hi. Lina ah kiniam koih semsem, zakhang semsem. Kua hi a leh Joseph, leitung bek a om dingin kibawl loin dum sungah kikhesuk a, a khe teng mah in lamto linglingin zuak lai uh a, tuapa an piak tawh gilvah a, a khan uh a manawt Joseph-te sanggamte hi. Dum sungah a khe teng mah in lamto, zuak, vok zuak, ak zuak a zuak, tua zuak teng mah a gilvah nadinga a vaihawm tantan Joseph hi. Ngana ah khuamial semsem, nasepna lawhcing semsem. Kua hi ta? Paul le Silas-te sun thapai a a lungdamna gospel thu nasepna sangin zankim laitaka khuamial penpen laitaka thongpi kilok a, thongcingpa hong pianthak pen sun sangin zankim laitaka Topa nasepna mu zo hi. Gukna ah natna lian semsem, damna manlang semsem. Bethzatha bual gei-a cina nam tampi om zihziah lakah natna lian penpen kum 38 a na penpa mah Jesu in buaipih pen hi. Na natna lian penpen lunghimawh kei in, Jesu in buaipih penpen tuate hi pah hi. Tuate hi pah hi. Sagihna, telkhelhna lian semsem, pahtawina lian semsem hi. Daniel, kumpipa mai-ah kikhesuk kikheto in kitelkhial mahmah hi. Ahi hang pahtawina a sang pen a vaihawm Topa hi. Themkhat tawh tua zani a, zana la bawng go liang a ka va vui thu bel themkhat tua tawh kizom in kong gen nop in ah. Ka nu in nidang a khitui luang keukeu a teci hong pan pen tua zani zong ka sanggamte kiang gen kha ing in. Ka pate unau, unau pasal guk pha. Khualam ah bawng pha mahmah. Tuate lakah ka nu le ka pa tapidaw a suak masa sen pen lian ahih cianga nipi ni no ci om lo a amau zu ne sa ne an kikup nei. Khuado sial sawmte ni thum thum a zo lo amau. Ka nu'n bang gen hiam cih leh, biakinn a dak a gin nak leh tua khuado sial sawm an kikupte nusia lianin biakinn ka pai den a, tua pen u le nau sungah hong kimawhsak penpen in ka om hi ci. Amau deihna bangah tua khuado sial sawm u le nau tawh tutkhop khawlkhopna an kikupnate ah kikhawm lo ding. Biakinn kuamah pai tuam lo ding, hih takah inn ah ciak ngeingai ding ci amah uh ding ka nu'n. Hih takah ciak ngeingai leng dente ka khanggui ding bei ding hi ka nu'n muai ciangah tua takah sanggam teng nusia in amah dak dinga biakinn ah a pai veuveu pen ka u ka nau teng khempeuh ten mawhsak a, a yang tun tua hong mawhsaksak gui teng khempeuh pen a mawhsaksak suan le hakten a van hi mawk hi. Pasian thu ahih naknak leh na behbup in hong telkhialh le zong phamawh kei. Na sanggam khempeuh ten telkhialh hong phamawh kei. Khauhtakin ding in. Kha thu Pasian thu ahih nak leh na khuazang bup, na behbup, na unau bup, na bawng bup in hong telkhialh hang Topa tawh ding in, khauhtakin Topa minthan na mu ding hi teh. Zani zan a la tua ka sanggam teng ka gen tua hi. Tu khawngte zong Kawlpi ah u le nau kim hangin cinah kikhop pelh khawngin hong om kei un, kikhop ni khawng an kikum hong om peuhmah kei un. Na khang uh kilamdang ding hi cinah kivaikhak veuveu lai ung tun zong. Ci le sa khawng dente hong muat lel ding, dente hong keu, hong bei, dente hong kitat. Ci le sa tung a kingakna khawng den ciangin ah lei a suak ding nuntakna hi. Topa sungah kiptak a omna pen bek thupi hi. Ka nu'n tua hong gen lai-in khitui luang keuhkeuh ven, tuma kum 30 val lai-in ah. Dak a gim ciangin ah, an lim nusia in biakinn ah ka pai a, hong kimawhsakin, hong kimitngau in, hong ki-elko ziahziah a, thuak mahmah ing, hong ci gei hi. Hang tua zu le sa tawh a nungtate suan le khak le te pen tun ei Topa maipha zongte suan le khakte in van loh phamawh ding man Topan koih mawk a teh, tua pen a phi a kimu ta kigen ngam pan hi. Mundangah koimah zong gen ngei lo ding ka tuat thu hi na. A hiang ka lungsim a tu teng kinak lawh luai cianga khang kivaikhak nadingin thupi ei cia gen khia hi. Ka phawk thu khatah simkhawm dih ni ei. Topa aw na zak leh Topa adingin na kipankhia ngam dinga, nang aw Topa na zak leh nang adingin Topa kipankhia ngam ding hi. Topa aw na zak ni ni pen nang Topa adingin khentatin kipankhia ngam ding cina. Na aw Topa na zak ni ni pen nang adinga Topa hong kipankhia ngam ding hi ta hi. I nu i pa, i u i nau, i sanggamte i lawm kei a hang Jesu tawh a kileh ngat ding peuhmah ka pa zong, ka nu a zong, ka sanggam a zong, ka beh ka phung a zong in ah khauh taka a lang din lian hing. Bang hang hiam cih leh hih leitung pen tua vakvak pal den cianga lei a suak thei lel hi. A hiang tua i gen Pasian kammal pen leitung bup a maimang zonga ka thu sutvom khat zong maimang lo ding a ci Topa om hi mawk hi. Ute naute, tua ahih man tuni-in ah, tua hi leh tuni ta hi. Tua hi leh Topa in ah i aw za nuam ci leh, a bangci awte Topa in za nuam diakin a vangliatna kingasak hiam cih tun Topa kammal tungtawnin ah lungngai ning. Khatna ah simkhawm dih ni ei. Jesu a muaksiam aw pen Topa in za nuam in ah thupi bawl hi. Luka 1:38na simkhawm dih ni ei. Mary in, kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Na gen bangin piang ta hen, a ci hi. Kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Topa nasemna sem lo ve, nungak siangtho lai, kuamah tawh khatvei zong a lumkhawm nai vet lo. Topa na zong sem lo. Kei Topa nasemnu ka hi hi. Na gen bangin piang ta hen a cih bang, na sungah nau na pai ding a min Jesu hi ding hi cih pen thu dang khat hi leh nong simmawhna hi, nong bawlsiatna hi, bang hang tua thu gen na hiam, hong minsiasak nuam hi teh a ci ding nu in Topa aw pen muaksiam hi. Topa aw muaksiam, Topa kammal muaksiam. Tua hanga numei tampi tak leitung om ta leh Jesu a suah nadingin Mary a tot ngeungauna pen Jesu Topa kammal a muaksiam nu ahi hi. A nihna ah Mary aw nem pen guai hi, a lim a kong lahna hi. Vantungmi in ah Gabriel in ah a hopih takteh, hi thei kenteh, lem kenteh, selhat to gawp loin, hi mah ei Topa na cih nak leh a ci thei nu Topa in tawn hi. Mihing ka hi ciatet ciangin guai, kua mite Topa in tawn nuam deuh hiam cih leh, a pil hi pah kei, a hau hi pah kei, a lian hi pah kei, a thupi hi pah kei, Topa na cih takin a ci theite Topa in tawn nuam deuh hi. Topa nang cih tak ahih takin maw, kei bel bangmah gina keng ei, na cih takin, kei siam keng ei, na cih takin, Topa kei gina keng ei, nong cih takin, nong deih takin sem ning ei, ci-a Topa ding ahih nak leh paulap zong lo a, a nuntakna a kilui ngamte Topan tawn nuam deuh hi. Siam mahmah, Topan a tot loh tampi om. Thei mahmah kei, a kizang thei lo tampi om. Thei kei lo, hilhilh kul, kizang thei kei tampi om lel. Topa a dingah i kizawh dingah thupi pen hi. Mary Topa aw nem za. A nihna ah bang aw Topan za nuam deuh hiam cih leh, simkhawm dih ni ei. Topa a dingin upna kip nei a hangsanna aw Topan za nuam hi. Daniel lian 3 a neu 17 le 18 simkhawm ziazia dih ni ei, khat, nih, thum. Meiphualpi sung panin hong honkhia thei Pasian a om leh ka biak ka Pasian uh hi ding a, na khut sung panin hong honkhia ding hi. Kumpipa aw, a hong hotkhiat kei zenzen leh zong na pasian lah ka bia tuan kei ding uh a, na kham milim mai-ah zong ka kun kei ding uh hi, ci-in thei ta in, a ci uh hi, cih pen a lungsim sunga a ngaihsut uh hi loin, kumpipa mai-ah a aw Topa zak dingah a luikhiate hi zen hi. Hih takah mi bangzah mai ta guai? Mi li. Mi thum a khiatsuk pen, meiphualpi a satna pen, sat khatna, sat nihna, sat thumna, sat lina, sat ngana, sat gukna, sat sagihna, a sat dan a level sagih a kikoih. Kumpipan, ka thu hong mang lel un maw, Noah pen meiphualpi a sa penpen sat sagihna ah hong khia ding hing, a ci hi-in ah. Meiphualpi sa lo mahmah ahih manin ah Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, a khiate meiphualpi in, meisa in hullum in ci ahi ve. A khia mite hullum in, a khiat thumte peuhmah a puan uh zong kang lo, a sam uh zong kang lo, tua gel zong sensang ka sak mahmah. Bang ci lai ta? Meikhu zong a nam kei uh hi, ci zen ahi ve. Meikhu nam lo. Meiphual sungah om meikhu namsak lo Topa hi. Haksatna sungah nam hangin, gilkialna, dangtakna, guallelhna, maizumna sungah nam hangin hong maizumsak lo a, a tu haksatna hong kem zo ding Topa cihna hi mawk hi. Khut beng dih ni, halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Meiphualpi sungah om kang lo, hoih lai. Meiphualpi sungah om a sam kang lo, hoih lai. Meiphualpi sungah om a puan kang lo, hoih lai. Meikhu zong a nam kei uh hi, Lai Siangtho in ci hi. Haksatna na tuak ciang, tua haksatna in hong kangsak lo bek hi loin, haksatna lungsim limlim a nawngkaisak lo ding Topa nang kem zo hi. Meiphualpi sungah meikhu namsak lo pa, gilkial ta leh a gilkialna sungah gilkial a phawksak lo pa, lungkhamhuai ta leh lungkhamhuaina sungah lungkhamna phawksak lo pa, kum 40 sungah a khe zong bawksak lo a, a puan zong a keksak lo pa pen tuni a i phat Topa hi mawk hi. Meiphualpi sungah a sam zong kang lo, a puan zong kang lo, a hiang bang kang? A kikhihna khaute kangin a mi kang lo hi. A kikhihna khaute kang kei le vak hialhial thei lo ding cianga, a kikhihna khaute kanga, a hiang a kikhihna khau cih pen a mi kang loin a khau mawk kat thei lo ding a hiang, Topa na sap takte a mi kat kul loin a khaute a tuam katsak thei Topa hi. Vak a khesukte in a khiat bangin meiphualpi sung tusuk dam dingin ka lamen a, a kang dinga a khete hullumin sia, a kat mi thum pen meiphualpi sungah a khaute, a puante kangin a mi kang loin, tuate Topa in amau teng thum omsak lel le zong, hingsak lel le zong kilawm khin ve aw. Ahi hang Topa in hih teng thum bek om leh ka minthanna kilang kenteh ci hinteh. Kumpipa aw, bangzah bangzah in meiphualpi sa na bawl zongin ah, ka Pasian uh nusia peuhmah kei ve nung aw, a ci tentente pen Topa lungnuam thei lo ahih manin ah amau teng bek vaksak loin Topa in vahpih hi mawk hi. Khat veivei Topa in ei bek hong koih zilzial a hong thuaksak pawlkhat om in, khat veivei aman hong vahpih tangtang hun pawlkhat om hi. Hih pen guai, Topa in ama dinga a aw nem a za, Topa aw a zate bek loin ama aw Topa zasakte Topa in a kep nai ve leh. Winston Churchill in bang gen hiam cih leh, simkhawm dih ni ei. Hangsanna pen a kisap leh dingto in paungamna hi a, a kisap leh tukhinkhian in ngaih hithiatna zong ahi hi. Hangsanna i cih pen kul lo pipi a pau tawntungna hi zenzen loin a kisam teng bek genna hi. A kisam lopi khawng gen phauphauna pen hangsanna hi dek lo a, meidawina lak a lian pen ahi hi. Tua ahih manin Winston Churchill, England kumpipa in gen a, Shadrach, Meshach, Abednego te pau het loin om ngiungeu uh a, a hong kumpipa in, hong khul ding ka hi aw, na kun kei ding vua leh a cih takteh hong paukhia lian ta uh a, kumpipa. Meiphualpi sungah ka Topa in hong hon ding hi. I phawt ai, hong hon ding hi. A zenzen in hot lohna khat hong neih zenzen leh zong meiphualpi ka lau tuan kei uh hi a ci hi ve leh. Meiphualpi sangin Topa lau zaw ung a ci hi ve leh. Meiphualpi sangin Topa lau zaw ung in, nang sangin Topa lau zaw ung a ci ahih manin ah Topa in meiphualpi sung aituam kep hi pah mawk hi. A kammal uh Topa in ompih hi. Nambat thumna, a bang aw pen Topa in aituam bawl hiam cih leh, zankim laitakin Pasian phatna aw. Sawltak lian 19 neu 25 le 26 simkhawm dih ni ei. Zankim laitakin Paul le Silas in thu ngenin Pasian min phatna la a sa uh a, thongkia mite in a ngaih laitak un thakhatin zin nakpi linga, thonginn bul zong linga, kongkhak khempeuh kihong a, mi khempeuh kisutkhia uh hi. Zankim laitaka Pasian phatna aw pen sunkim laitaka phatna aw sang Topan za zaw hi. Zankim laitak i cih pen bang hun? Daih hun, lungkham hun, cihmawh hun, lungneu hun, thanem hun, lungkiat hun, dipkuat hun, mai maban bin ngeungau sak hun, ei le ei cihmawh hun hi a, tua laitak liana Paul le Silas te en vo, a khe vo kol kibulh hi. Ahi hang a kibulh lo bang a mai ta, a khut uh suakta in, a kibulhte kibulh hen, a kibulh lote Topa mai lamto lel uh hi. A khe uh kibulh hen le a khut kibulh leh a lungtang uh kikhih lo ding ahih teh Topa min a aw tawh phat veve ding uh hi. Praise and worship khawng kibawl tak ciang i din ding nangawn khat veivei hamsa i sak ngeungau hun om thei a, i khut khawng laptoh ding haksa i sak hun om thei a, tuate exercise la in diang zo na piangin Pasian min phat ding a dian ding khawng naupang vai i sak hang Paul le Silas ten thonginnpi sungah Topa min phat a, khekol kibulh a khut lap ding naupang vai sa lo hi. Naupang vai sa lo hi. Gam sunga sahawl a awngte papi tata hi a, tua papi tata gam sunga saduh a awngte biakinn sung khawngah praise and worship bawl a mi awt ziahziah takteh naupang vai a sa zo mite tam lo mahmah ahih manin i gam kham khangto thei lo hi. Gam sunga saduh a awt zakzak pen uisanna hi a, biakinn sunga Topa min phat a awt zakzak pen i kha sunga dinga thuk lutna lianpi khat hi mawk hi. Paul le Silas ten zan kimin ah Topa min phat, thu ngen, lasa, nakpi takin awng. Tua takteh thongkia khempeuh ten en sakpih lo. Mi dai khipkhep, zan kim laitak. Zankim laitak, mi daih laitak, galten zankim laitak a na a sep nop laitak. Damiah i cih khawng Kawlpi khawng a ne leucin nitak nitum kuan, khuamui kuan le sanggam melmak hun le zankim hi nuam den pen ahi ve. Zankim laitak, lungneu laitak, thanem laitak, patauh laitak, lungkham laitak, tua laitakin Paul le Silas-te a lungkham penpen laitakin, a thanem penpen laitakin thu ngenin la sa-in thongcingte in ngai dimdem a, tua takte bang thu piang? Thakhatin zinling hi. A iang i theih dingin tua zinling pen Pasian min a phat Paul le Silas in zong thuakin, a dangte a phat lote in zong zinling thuak veve manin ah, haksatna khawng Pasian thu uh hangin ah phul kha lo ding cih pen om lo, phul ding ahi hang i dente a result hong kibang lo ding hi lel hi. Paul le Silas ten zong zinling thuak, a dangten zong thuak, thungenten zong thuak, thungen loten zong thuak, Topa min phatten zong zinling thuak, a phat loten zong zinling thuak. Pasian maipha zong a Pasian ta na hi hangin ah haksatna lungkhamna om thei lua a, tua lungkhamna nang hong bun zo lo ding hi. Thakhat tu-in zin hong ling. Tuate thong kongpi foundation hong kilok liahliah in kongkhak khempeuh hong kihong. Tua takteh Paul le Silas te i khekol khempeuh ama thu in tolhkhia ziahziah in hong om a. Tua tak ciang thongcingpa hong ta in kithah sawm in Paul le Silas va kho in kithat kei in cin kho hi. Tuate bang thu hong piang? Tote aw, bang sem ding ka hiam? Topa Jesu um inla tui kiphum in. Paul le Silas ten counseling pia. Thongcingpa hong piangthak tuiphum, a tuiphum man takte bang ci? Paul le Silas te liamma khempeuh a vekin tua thongcingpan a bawlsak hi. Ci ahih manin ah piangthak taktakte pen na hoih sem nuam cihna hi mawk hi. Tua khit ciang bang thu hong piang? Tua thongcingpa a pianthak khit takteh Paul le Silas te i liamma khempeuh a tunsak khit takteh bang piang? A inn a ciah a an huanin Paul le Silas te an a nekpih hi. Ci mawk ahih teh piangthak taktakten a inn uh vei in ah, inn panin ah Topa min tawh ankuang a lui tangtang nuam cihna hi mawk hi. Mai kum ciang i khawmpi zin do dang ding bang pen ka laisai. Pasian in ah ei pawlpi a muan a muang. Ei tawn lo khawng a zin a kido khak ding Topan a ngaihsun zo vet lo ding. Kei lo sa in zin kido leh na cih pen Topan tua ngaihsutna limlim hong pia ngei lo ding. Ei tawn loin zin do thei lo ding hi cih zat a lungsim nei ding. Kei tawn lo peuhmah in, kei a kihel lo peuhmah in ah Pasian mite zin kido lo ding hi i cih leh i khang kilamdang ding. Tua ahih man ute naute, Paul le Silas te pen thonginn pan tua teng pian takteh bang ci ta? Sun thapai-a lungdamna gospel thu tangko a nasepna uh sanga zankim laitaka a nasepna uh ah lawhcinna lianzaw hi. Lawhcinna lianzaw hi. Na balina simkhawm dih ni a thulu. Ngapi gil sung pan lungdam kohna aw. John a lian 2 a neu 9 pan 10 simkhawm dih ni ei. Ahi hangin keimah in ka hih leh lungdamna aw tawh biakna kong pia ding hi. Ka ciamsa ka tangtungsak ding hi. Gupkhiatna in Topa a ahi hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in tua ngapi sawl a, amah in leikeu tungah Jonah a lawkhia hi. Jonah a inn panin a aw Topa zasak henla hileh ngapi gil sung tunsuk tektek a kul lo sa in Nineveh khua tung thei lua hi. Ahi hangin Topa aw a zakna man lo, ama aw zong Topa a zaksak dan man lo ahih manin ah Topa in Nineveh khuapi tun nadingin tuipi ngapi tawnsak a, tua tawh tungsak tangtangin Pasian in maw i lungsim khawng a khel pian le maw a kawi khempeuh a tan ma donga Topa in hong ngak veve hi. Khat veivei khawng i hih phulphul pian le maw Topan i lungsim a tansiang dong dingin hong vaihawm veve lel hi. Phamawh kei, kei thu in tua ci lel ning in tua ci lel ding cia i ngaihsut zauzau hang Topan hi kei ve aw cia i tel ngingei nadingin hong vaihawm to tangtang veve thei hi. Joppa khua a Jonah pen a aw Topa na zasak pah lele la, Topa ka lungdam sam ei, Nineveh khuapi a lungdamna thu tangko ding hong sawl na hih takte nuam ing ei Topa ci pai pah lele le ngapi gil sungah ni thum sung training kul lo ding hi. A hangin ah na pai pah lo mawk ahih manin ah Tarsis lamah a lehtai sawmte Topan a tuanna tembaw tung panin Topan lamkal ah Topan ah gate na na bawl lianin ngapi gil sungah tungsukin ngapi gil sung pan sun thum le zan thum a om khit takte a lungsim khempeuh kikhel ahih manin Topa aw lungdam kohna nang tung kong pia dinga ka ciamsa ka tangtungsak ding hi, hotkhiatna in Topa nang a hi a cihteh Topa na lungsim a kikona a aw za ahih manin thakhat thu in ngapi in tuipi sungah lawkhia hi ci lo hi. Ngapi pen tuipi sungah om hi. A luakkhiat ding takteh ngapi in tuipi sungah lawkhia leh Jonah pen ngapi gil sungah a dam hangin tui sungah si veve dinga, ahi hang Topan ngapi pen tui tunga a pai bek hi a, leitunga pai hi lo a, ahi hang ngapi in Jonah hin nadingin maw tuipi sungah lawkhia loin sehtakah leikeu tung lawkhia a, ngasa i ngeina lo munah ngapi in Jonah a hin nadingin lawkhia zo hi. A ngeina hi le tui sungah lawkhia ding ahi ve. Tui sung lawkhia le Jonah si lel ding e tui sungah. Ahi hang tui sung lawkhia sak le si ding ahi teh Topan leikeu ah ngasa lawkhia sak takteh ngasa leitungah vak cih bang ngei lo in ah, a ngeina lo a Pasian mipa hin nadingin Topan vaihawm hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nang maban ding ahih naknak le Topan ngasa nangawn tui sung bek a paisak loin leitungah a pai pheisak Topa hi mawk hi. Na maban ding ahih naknak le a dan a dan lo ci om kei, tensia tuat dana nih le nih gawm lite pawl nam bek tawh nang thupha hong kipiak theih loh hun a om le zong phamawh kei, nih le nih gawm 10 a pha a nang thupha hong kipiak thei in Topan lampi zong thei hi. A thupi penpen bang, i lungsima i ot, i thungetna aw Topa i zak theih ahih mateng Topan a training hong kahsak cihna hi. I lai in leu cin zia lim hi zen ei, biam buam ta zen. Ngapi gil sungah oxygen kikoih lo hi. Paden pau om lo hi. Ahi hang tua sungah Topa tawh kizopna man lo mahmah ahih manin ah lungdam ko kong ko dinga ka ciamsa ka tangtungsak ding cih pen koi a ciamsa? Joppa a inn a Topa hopihna a ciamsa pen tua tangtungsak ning cih ngapi gil sung pan genkhia thei. Topa zak theih ding kammal a pulaklakna mun pan Topa honkhia lel hi. Nambat ngana, midangte tungah thupha suahnopna aw. Kumpite Masa lian 3 a neu 9na simkhawm dih ni ei. Tua ahih ciangin keimah in a sia le a pha ka theih theih nadingin na mite uk nading thutheihtelna lungsim na nasempa hong pia in. Bang hang hiam cih leh hih a lian a tam na mite kua in uk zo ding ahi hiam, a ci hi. Solomon in thu a ngetna ah, Topa aw, kei a ding phamawh kei, mi tampite tungah a sia le pha khentel theihna ka neih nadingin pilna hong pia in ci-in ah, midangte tungah thupha suah nading pilna a nget manin ah, a aw man ahih manin Topan thupha pia hi. Karmel mual ah khatvei kigen khat, papi khat, khatvei hong gen khin ning in, papi khat Karmel mual ah kahto, nupi thusuak khat a nei khat pai phei, a luzang ah khut nga. Hei, Topa in ah a sawt lo in ah mawtaw hong pia ding a cih leh, thunget a man mah, kuamah tuangsak lo ding, kuamah tuangsak lo ding ci khol ci. Kuamah tuangsak lo ding ci khol zen cin, tua pen tuni dong a tua a kigenpa thunget a dawhpa pen tuni dong a mawtaw nei man lo a si zawzen ahi. A heu mawtaw hi nai lo. Topan mawtaw pia ding ci e ci leh kuamah tuangsak lo, kuamah tuangsak lo ding hi pah si. Guai, midang a dinga thupha suak ding Topan deih hi ve aw. Topa ka pil le zong midang a dingin, midang a ding le mite a dingin, ka hauh le zong nang a ding le mite a dingin, ka hat le zong nang a ding le mite a dingin ci-in ah, Topa a sia le pha khentel theihna pilna i cihte pen pilna lak a sang pen hi. Biakinn tung ding maw, tung lo ding, khentel, tung leng, tung ding maw, tung lo ding, teel om vet lo. Biakinn kikhawm le kikhawm lo ding khawng pen maw, teel ding sazian a koih lo ding. Thungetna i cih khawng pen talent hi lo, Kha Siangtho letsong zong hi lo, nuntakna. Lai Siangtho simna cih khawng zong maw, talent hi lo, Kha Siangtho letsong hi lo, nuntakna. Thu ngen ding maw, ngen lo ding, kidong vet ken. Lai Siangtho sim ding maw, sim lo ding, dong vet lo ding. Pasian ading sem ding, pia ding maw, pia lo ding, kidong vet lo ding. Hihte talent hi lo, hihte nuntakna hi. A sia le pha khentel theihna pilna mi tampite adingin thupha hi mawk hi. En lecin zia Solomon pen Gibeon muala ihmu phiuphiau a om laitakin 1,000 offerings ci-in ah a tul vei a sima biakpiakna a luina munah Topan Solomon kuama dem zawh ngei loh ding, kuama en zawh ngei loh ding hauhna le pilna pen a ihmut sunga kigen hi zen ahi ve guai. A ihmut loh sunga Topa a aw zasaksak ahih manin ah a zaksak loh kala Topan ama zasak kiau hi ve aw. Topa na aw na zasaksakin, na zasaksakin, 1,000 offerings ci lian. Tul vei a sima biakpiakna a luina mun bekah Topan dem zawh loh ding thupha a aw zasak hi bek ve aw. Khat vei, nih veina hi lo, a tul veina ah ci mawk hi. Gospel hong paite in bang gen bilbel hiam cih leh, Siapa aw, no pawlpi pen kong galzakna le kong muhte kikhai lo mahmah ci. Ka dip bang kul, bang lam gen nuam tam ci kei, ka dipna kuman kei. A ba, kikhai lo mahmah uh teng ci. Nui bang lam a tawn tam maw ci a. Kong galzakna no a mi lah a 200 bang a pha nai lo a hiang kikhawm pen biakinn sungah dim zihziah ci mawk hi. Dim zihziah. Tua ahih manin ka la siapa, kong galzakna a mi tawm ci le khat kong muh leh khang paite. Ka lai, no a pen kikhawm ning ne kei mawkin Pasian nasem senin hong mu ing in a vek un ah active mawk uh ci ci dah. Hong galmuhten hih cia ka dang koih leuh tenah hong tun takteh ciapi ka dang koih hi ei. Ciapi ka dang koih hi ei. Leng na zahtak hoih khong bang neih takteh naupangte tuni Lai Siangtho gen ding hong pai kha tam maw cia, hong pai loh ding bang dah simsim a min hong kidelh zuahzuahte bek i nang vak peuhmah hi. Wai. 1,000 offerings a tul vei a sima ihmu man lo lianga a pa David a kipan Solomon in biakpiakna piapia in tuate themcik khat a ihmut sunga a khantawn le khang sawm khang za donga dem zawh loh ding pilna le hauhna thupha tawm a ihmut sunga kipia bang hang a ihmut loh sunga a nasepna a gah ihmut sunga tawm Topan hopih suk hi. Ihmu phiuphiau in tua sungah Topan a hopih pen ihmut kal thupha pen Solomon pilna le hauhna hi zen hi. A hiang a ihmut loh kala Topa maipha zonna le Topa tawh a kikona awte Topan phawk hi. A tawntungah ihmu cih bang hi lo hi. Khualam om lai-a khatvei bukphil pana gospel khat hong pai zen. Siapa, 94 inn hong tung. Ka lupna ding koi teng ahi a cin, i teng ahi e cin. Lum. Lupna hong bawlbawl hong lum mawk. Nitak nai 7 sate gospel pa kiangah, he, tuni kikhop ni hi e, gospel te kikhop ding ci leh, siapa kei a kikhop ding pai lo. Topan ihmu gospel hong sawl hi ci mawk. Ihmu gospel. A lup a lum, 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 lum. Ni thum vilvel ka lupna khan va lum in tua takte a feel cingcin hong ciahsan. Tua pen a bang thui peuhmah, a bang lai peuhmah na ka cih cih leh, tua khit zawh kum khat sungah tua ihmu gospel pa Topa'n a sawlna a hang thei pan ka hi ve. Guai gospel lakah ihmu gospel khawng a baih dih sak a, a baih dek dih lo. Ihmut suah, ihmut bel a nuam bek in tua suak lo pi a va tang ihmut suah a baih ding hi lo. Eng Topa'n kei pen tu tungah thugen ding ang sawl kei, na inn vuah Topa'n ah thupha puak ding cin tua pen bangci puak ding, ihmu ding ci hi ci mawk in, ihmu gospel hi ci ngeu. Solomon zong tulvei bang Topa tung a pau khit teh tawmvei a ihmu sungah Topa'n na lamdang hopih hi. A tawntungah ihmute a kihopih sam lo hi. Ihmut lo hun a Topa a hopihte a ihmut sungin Topa'n a hopih bek hi. Na ihmut lo kikal a Topa'n a hopih leh na ihmutte nang Topa'n hopih kik ding hi. Topa'n hopih kik ding hi. Tua ahih manin tun hi ciat kik leng gupna zong kammal pulakna tungah kingah hi. Topa aw na zakna dingin nang aw daisak zong kisam. Thumna, nang aw Topa'n a zak nadingin gingsak in. Halleluiah. Nang aw zong Topa'n a gingza nuam. Innsung khawngah a ging bek lo in ah Topa'n ama huang sung zong gingsak nuam hi mawk hi. Topa adingin gingsak ziahziah ding. Dena teci pangte bang i ngaihte kum 4 kum 5 teci pan ding bang na um um, na um um in lenggah um bangin le cil ngel vem. Ayang, hih lai-ah Topa'n nang leng, nang i teci pan nading na pholan ding pen BZCC pulpit hi a ci dih ven tun kum tampi a ki-um pen hih lai pan a tun kipholhkhia hi tai. Leitung nate pen sauvei um leng lim thei a, ayang Pasian thu pen maw, um kei leng lim baih zaw hi. Um kei leng lim baih zaw hi ei. Sauvei um leh sial suak kik thei mawk hi ei. Sial suak thei. Kei na bat vua leh, Topa tua nong cih leh bel maw, lungdam ko lian ding ka hi aw, na mite mai-ah, pawlpi mite mai-ah cih khawnga khat veivei thu kingenin Topa nong pia in, hih leltak a thupi lua i khol kei in, hih ci phot mai dih ni ci lehang i koh teitei hun ding khawng hong a na pian thei hi. Topa dingin gen tangtang ding. Singlamteh tungah kammal nih, zahpihna kammal, simmawhna le muanlohna kammal le Honpa, Topa le Kumpi a muanna kammal nam nih om a, a gah kibang lo hi. Nang Pasian tapa na hileh nang le nang kihon inla, ko zong hon ve, kammal mah hi. Jesu in a hopihna, a dawngna, dawng lo. Jesu aw, Kumpi in nong pai ciang kei hong phawk in, a cih teh Jesu in a dawngna, dawng pah lian, tuni in ci hi. Maikal ci lo hi, maikha ci lo hi, maikum ci lo hi, tuni in nang tawh Paradis ah i omkhawm ding hi. Topa in tua thupi sai mawk hi. Tua ahih man tuni in ah Pasian aw na zak thupi mah. Tuni in nang aw Topa in za nuam. Topa in nang aw tel nuam. Topa in nang aw tuni in a thupi sim nuam hi. Topa in a kammal tungtawnin mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. I vekin a dingto dih ni. I vekin a dingto ni. Worship makaite hong pai unla Pasian min phatna a teel thak ci om nawn lo. I sak ding khat a om den khat om ahi ve. La maw, la khat i sak ding khat a om den khat om ei. Paito ziahziah dih vo. A nisimin Topa hong itna, Topa min phatna nasiatakin nei ni in tua khit ciangin ah. Bangbang hi ta leh tuni in ah meiphualpi sungah lam hoih penpen hong bawlsak thei Topa hi. Amen. Meiphualpi sung nangawn lampi hoih pen a bawl thei Topa. Zankim laitaka amah phatna awging a thupi sim Topa. Ihmut hun nei lo phial ta leh ihmut kal tawmcik sunga kuama dem zawh loh ding a thupha a hopih thei Topa. Tunin eite Pasian Topa hi. Amen. Tua Topa dingin ah a maipha zong khawm ni in. Hehpihna tawh a pai thei khempeuh a mai aw nang mun hong pai dih vo, tua i sak khop liai nadingin ah hong pai dih vo. La sawm pian uh cin maw? La sawm pian uh cin pai phim pak mai dih vo, Topa maipha zong khawm dih ni. vekin a mitsi ni. Na aw Topan khumsa mahmah hi. Kam khum na kisin manah khum hi loin na lungsim khempeuh tawh Topa maipha zong na men Topan khumsa hi. Amen. Jonah a inn phual zanga a thungetna sangin ngapi gil sung pan a thungetna a lungtang tawh ngen zaw i men Topan zak nopsa zaw hi. Amen. Aw, pawlpi mite, online pana ngai khate i om leh zong, tuni Topan na aw za ding hi ta ahih manin na khan hong kilamdang ding hi ta hi. Topa aw na zak leh aw nei Topa lungdam mahmah ding a, nang aw Topa zasak na hih manin nang na lungdam mahmah ding hi ta hi. Meiphualpi laisang lamnuam penah a bawl thei Topa hi zen ahi. Zankim laitaka kikona phatna aw, Topa maipha zonna aw, na lianpi a sem Topa hi zen ahi. Tulvei a sim biakpiakna munah tawmcik khat a lusuk a ihmut sungin khantawna dem zawh loh ding zah donga pilna hauhna a pia Topa hi zen ahi. Topa in tuni-in ah thupha hong pia ding hi. Mi tam mi tawm thupi masa lo hi. Lungsim khempeuh a pia mite mai Topa om hi. Na lungsim ka lungsim i piak naknak leh i khan a kilamdang ding hi lel hi. Tulaitakin dam lo Nu Nuam No a damsiang nadingin tuni-in ciah dih man thungen ni. Tua ciangin Aizawl a om ahi Pa Muan Ding Nu, Nu Khawm a ding thungetna phawk ni. Tua ciangin a ute naute May 25 ah training kah ding Pa Kimpite innkuan. Tua ciangin a tuni-in ah mawtaw vai a siang nai lo deuh a, a lim thei nai lo Sun Nite innkuan in thungetna phawk ni. Nasem nipi ni nasem peuhmah om loin Pasian maipha i zon tantan theih nadingin i nasepna munte hong thupha pia ni. State dangah om ahi tuni-in ah New Mexico a i pawlpite, Sia Haute, Sia Hau Dalte thupha pia ni. Wisconsin a om ahi Pa Mungte thupha pia ni. Malaysia pana i sapte buaina haksat nawngkai nam loin manlang citaka manlanga hih lai munah hong tun theih nadingin mai-a hih lai-ah gambup zin Topa mi siangthote i do ma-in ah innkuan a sawma sim hih lai mun tun dingin tunin Topa min tawh sam ding hi hang. I sap masak i sap nunungte a kibangin hong tung ziahziah ding thu ngen ding hi hang. U le nau, lawm le gualte hih lai mun hong tung nuama i lunggulhsakte zong a kima hong tun theih nading thu ngen ding hi hang. Topa na i seppih ding mite Topan puak piang puak ding hi. Amen. A min eite it tak lo hi hang. Topan amah a it mite lai mun hong puak ding hi. Amen. Sushi sai khempeuh thupha pia ni, company sem khempeuh thupha pia ni. I zat mawtawte thupha pia ni. Amen. I inn i lote thupha pia ni. I ta i nau sangkah teng khempeuh thupha pia ding hi hang. Pate khempeuh in thupha ngah ta hen. Nute khempeuh thupha ngah ta hen. Tate khempeuh thupha ngah ta hen. Inn lamah i nu i pa, i u i nau sanggamte hong thupha pia ni. Nu le pa dam lo amte thupha pia ni. Itna pension i piak i nu i pate mi 36te zong Topa min tawh thupha pia ni. Zokam khanlawhna pu tungah itna i lahna, music a dingin a khaici tuhna, Gideon missionary a dingin a khaici tuhna khempeuh thupha pia ni. Lungdam bawl la ding, Hoih Kimte innkuan kum thak la ding, Sun Nite innkuan thupha pia ni. Topa nasepna lamdang hih munah kilang dingin thu ngen ding hi hang. I vekin i omna tek pan kiko in thungetna phawk ni, thu ngen dih ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, Topa nangmah tung kong kiko hi Topa. Na minthanna, na vangliatna lamdang kilangsak ta in Topa. Oh, Topa na gualzawhna lamdang kilangsak ta in Topa. Na hoihna lamdang kilangsak ta in Topa. Tuni-in ah Topa aw, inn lamah ka nu ka pa, ka unau sanggam Topa ka pia uh hi. Tua ciangin ah Malaysia pan a lam nuamte, India pan, Kawlgam pan, Thailand pan, Singapore pan, nangma na seppih ding lai mun pai ding mite Jesu na min ka puak uh hi. Vai khempeuh kong kiong ziahziah ta hen. Ka nu dam lote, ka pa dam lote, ka sanggam rual a dam lote, cimawhte zong thupha pia ta in. Khangpui Topa nangman hong lamthak ta in. Oh, halleluiah, Topa. Mai kum ah Topa, na mi siangthote zin to ding ka hih manun, a kitangsam sum le paite hong sik ding man ka nuam uh hi. Oh, Topa, nangma tung ka lung uh dam ei, Topa. Na hoihna, na minthanna, na vangliatna hong kilangsak in. Na gualzawhna lamdang kilangsak in, na itna lamdang kilangsak in. Jesu in, halleluiah, Topa hi. Halleluiah. Sihna pan thokik zo amah Topa hi. Khup khempeuh khup dingin, lei khempeuh in phat ding, Jesu in Topa hi. A beisa lai ni, Jesu in Topa hi. Jesu in, halleluiah, Topa hi. Sihna pan thokik zo amah Topa hi. Khup khempeuh khup dingin, lei khempeuh in phat ding, Jesu in Topa hi. Topa, na maipha zong thei lai-a nong koih man ka nuam lua uh hi. Khuahun kikhel in a vot lam manawh ta leh, kote sungah nong itna kikhel lo deh manin ah, khuahun hangin damlohna cihte peuhmah thuak het lo dingin zong mimal kim hong cidamsak ta in. Amen. Ko tawh kizom inn lama ka nu ka pa, ka u ka nau, ka sanggam khempeuh tung a ci hong damsak ta in. Amen. Tulaitaka inn lama ciah pau mahmah zong vai khempeuh a ven ciangin cidamin hong ciah henla, cidamin hong tung ta hen. Amen. Topa, state tuamtuam a om hi, New Mexico a om hi pawlpi mite, Wisconsin sang pawlpi mite, tua ciangin tuni-in ah nasepna silvawlna vai hong pai thei lo. Tua ciangin ah Topa, sun ni nuai zongin, zato a om hi nuamnote ahi zongin, nakpi takin a thupha hong piaksak ta in. Amen. December ni 5 ni hong tung ding hau nuai zongin, tua ciangin ah Topa, a dang na mi siangthote hong tung dingte Malaysia panin ah ka sap uh ahi Topa, na mite, nautuangte ahi zongin, naukimte ahi zongin, tua ciangin pa khattuangte ahi zongin, tua ciangin ah khaicite ahi zongin, tua ciangin ah kimngaihte ahi zongin le tua ka sap sawm lai uh ahi innkuan ka lunggulh uh. Tuni-in ko tawh kithei khate hih lai mun hong tung thei leh ci ka lunggulh uh. Nangma na semkhawm dinga ka lunggulh mite uh zong Topa, a ban a banin samtoh ding lunggulh ka hih manin ah, tua khempeuh khat zong kisit lo hih lai munah kim takin hong tun dong Topa lampi hong honsak ta in. Amen. Topa aw, tuni-in ah na mi siangthote thupha hong pia in, sangkah naupangte thupha hong pia in. Amen. Tuni-in nasemte thupha hong pia in. Amen. Mawtawlte thupha hong pia in. Amen. Inn a inn ngak nupite thupha hong pia in. Amen. Topa, nangma nasepna hih mun hong kilangsak tawntung ta in. Amen. Tuni-in ah nuam mahmah ung. Na hoihna tawh nong tuam ding, na minthanna nong kilatsak ding, Topa ompihna a thak a thakah nong muhsak ding, na biakinn huang puahte, biakinn sung puahte, tua ciangin ah worship makaite, music tumte, media te, amp control te, power point lente, tua ciangin ah upa vaihawm siate, ka vaihawmna vuai ta leh, huan Topa security lamate, Topa aw, pawlpi tanute, pawlpi sunga tavuan a nei khempeuh le biakinn ah ni nga ni-a pawlpi a tangah thungen a pai tangtangte, tua ciangin ah Topa lasin a pai tangtangte, worship ah la a tai a pai tangtangte, music tumte, Topa a zin a vakte, tuni-in ka hihnate uh ah na hoihna tawh hong tuam kim ciat ta in. Solomon in 1000 a sim Gibeon mualah nangmah biakpiakna aw a ginsak vangvang khit teh, zana tawmvei dai hithiat a, a ihmut sungin ah a khantawna kimang dingin pilna le hauhna thupha na piak bangin, nang a dinga ka kipiakkhiatna sunsun uh phawk vilvel na hihna tuni-in ah hong kilangsak tawntung ta in. Hih lai munah lungdamna gospel thupuak ah hong pai gospel mi 540 val teng ka lungdam a, amau hong puak thuphate hong Jesu min tawh ka kipsak uh hi. Amen. Mai kum ciangin ah gambup khawmpi ah mi 1000 val hong pai dinga, tuate a dingin an lim pen, tui lim pen, mun nuam pen tawh koten zin do ding ka hih manun ah, Tua dingin Topa ka lungkim zah uh a sem zo ding, a pia zo ding, a bah zo ding, thupha a bawl zo dingin kote thupha hong pia ngiat ta in. Tuni hih ciang nong makaih nuam ung. Sawt lo a ka hon ding uh inn thak hangin ka lung uh dam. Sawt lo a ka neih thak ding uh mawtaw teng ka lung uh dam. Sawt lo a ka neih thak ding uh Topa zi le ta teng ka lung uh dam. Sawt lo a ka neih thak ding uh thupha namkim teng ka lung uh dam. Topa, na hoihna tawh tuamkim ciat ta in. Sushi training kah dingte, Kimpite innkuan zong thupha ka pia uh a, cidamin va pai la, cidamin tung hen la, thupha sang ngiat ta uh hen. Tua lo, nasep hoih nono a deih, lunggulhna a nei mimal kim nasep hoih hong ngahsak inla, thupha ngahsak ta in. USA kumpi dinga nong teelsak, tuni na kumpipa mahmah zong Jesu min tawh hih lai pan pawlpi bupin thupha ka pia ngiat uh hi. A sep sungin ah Jesu in kumpi hi tawntung hen la, nangma nasepna hih America gamah hong kilang ngiat hen la, company-te nasepnate hong hoih hen la, nasep hoih nono kote ngaihna Jesu min kilamsang hen la, ka lungdamna ka khadamna uh hong hisak tawntung ta in. Tuni tak hih ciang nong makaih nong kituahpih lungdam ung. Topa hong ompihna a thak a thak nong kilatsak ding lunggulhin, sihna in len zo lo thokik Topa Jesu Khrist min suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Sagih vei, khat, nih, thum. Halleluiah. Nih vei. Halleluiah. Thum vei. Halleluiah. Li vei. Halleluiah. Nga vei. Halleluiah. Guk vei. Halleluiah. Sagih vei. Halleluiah. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Na kilen ziahziah un la Topa thupha pia na kici.